Qu'est-ce que tu fais là? Je pourrais te poser la même question. Mais je crois qu'on connaît toutes les deux la réponse. Il n'est pas ici. Je sais qu'il est ici. C'est un lieu sacré. Tu ne peux rien contre lui. Le mariage aussi est une union sacrée. Oui. C'est donc moi que tu es venu voir. Je ne vais pas souvent prier au temple. Pas dans celui-ci, en tout cas. Tu peux me regarder en face, tu sais. Mais je n'en ai pas très envie. Alors, qu'est-ce que tu es venu faire ici? Je suis venue reprendre ce que tu m'as volé. Je ne t'ai rien volé. Tu m'as tout volé. Cet enfant, c'est le mien. Oui. Mais tu n'avais pas le droit de l'avoir. Le droit? Je suis une esclave, Hermione. Je n'ai aucun droit. Tu te trouves drôle. Pas particulièrement, non. Ne crois pas que je vais te plaindre, Andromaque. Je me fiche que tu me plaignes. Laisse mon enfant tranquille. C'est tout ce que je demande. C'est trop me demander, et tu le sais. C'est un bâtard, Hermione. Il n'est pas une menace pour toi. Il est son seul fils. Bien sûr qu'il me menace. C'est un bébé. D'autres sont déjà morts pour moins que ça, non? Sale petite peste, si tu savais! Ce que c'est d'avoir un enfant. Eh bien non, tu as raison, Andromaque. Je ne sais pas. Par ta faute. Quoi? Tu crois que j'ignore tes stratagèmes? Sale sorcière! Quoi? Je n'y peux rien si tu n'arrives pas à avoir d'enfant. Ça t'arrange bien pourtant. Tu vois bien que non. Je ne te crois pas. Mais tu es maître à plaindre. Ça se voit. Ton impertinence m'hallucine. Oser juger, du haut de ton adolescence dorée, ce que c'est que d'être réduite à l'esclavage. Arrête, Andromaque, tu sais très bien que ça ne veut rien dire. Réduite à l'esclavage. Tu vis dans un château. Pyrrhus, le fils d'Achille, est fou de toi. Il t'offre la meilleure chambre du palais. Tu as à boire et à manger autant que tu veux. Et jamais, jamais je ne t'ai vu faire un seul travail forcé. J'ai été mariée de force. J'ai dû quitter ma terre et tous les miens. Et moi aussi, j'étais mariée de force. Tu crois que j'ai choisi Pyrrhus? Bien sûr que non. Et pourtant, je ne me dis pas esclave. Mais tu ne comprends rien. Ça n'a rien à voir. Explique-moi en quoi c'est différent alors. Tu veux que je t'explique en quoi c'est différent d'être une princesse ou une esclave? Sérieusement? Qu'est-ce que tu fais? On va venir me chercher. Pas vraiment. Et qui ça? Ça ne te regarde pas. Pyrrhus, Oreste. ton cousin. Tu le détestes aussi, je suppose. Tu nous détestes tous. Vous l'avez bien cherché. Pas sûr. Je sais ce qu'il a fait. Qui? Ton cousin. Oreste. Il a tué sa mère. Elle avait tué son père. C'est ce que j'ai entendu dire. Il paraît que c'était le beau-père Égiste qui était derrière tout ça au final. Ça ne change rien. Effectivement. Ça ne change probablement rien. Famille maudite. Descends de tes grands chevaux, ma jolie. Ici, c'est Sparte, et vous êtes les vaincus. Ma famille maudite règne sur la Grèce, et ta famille n'existe plus. C'est vrai! Tous les Troyens sont morts. Vous avez tué mon bébé fils pour vous en assurer. Hermione, ne tue pas mon deuxième enfant. Je t'en supplie. Et après quoi? Pyrrhus, sans héritier de moi, me renie, puis t'épouse et fait de lui son fils légitime. Non! Tu étais peut-être une princesse troyenne, mais tu ne seras pas une princesse spartiate, Andromaque. Tu ne me chasseras pas de mon propre palais. Si tu veux sauver ton enfant, va-t'en. Hors de ce temple, hors de Sparte. Fuis et qu'on ne te revoie plus jamais. Non. Ma terre, je l'ai déjà quittée. Maintenant, plus personne ne pourra me faire fuir à nouveau.
Tu ne pourras pas rester dans ce temple éternellement, Andromaque. C'est toi que je fuyais en venant ici. Mais je suis là. Oui, Tu ne me fuis plus alors. tu m'as prouvé que c'était inutile, non? Ne crois pas que j'aime particulièrement ta présence non plus, Andromaque. Oh, t'inquiète pas, Hermione. Tu as été plus que claire à ce sujet. Alors tu restes. Je reste. Je ne sais pas si c'est une très sage décision. Comme tu aimes tant le rappeler, tu n'as aucun droit. Et ici, Pyrrhus n'est pas là pour te protéger. C'est pour ça que je suis venue ici, chercher la protection des dieux. Et c'est moi l'adolescente. Tu n'as vraiment aucun respect pour rien. J'ai du respect pour moi-même. C'est pourquoi ta présence au palais m'est insupportable. Pour quelle raison est-ce que tu t'acharnes autant sur moi, Hermione? Pourquoi est-ce que tu veux ma mort absolument? Est-ce que j'ai trahi ta patrie? Est-ce que j'ai fait mourir tes enfants? Tu as l'enfant que je n'ai pas pu avoir. J'ai été mise de force dans le lit de mon maître et c'est de ma faute. C'est moi qu'il faut punir. Tu me voles ma place. Et ça, je ne peux pas le permettre. Tu te trompes. Jamais je ne pourrais prétendre à tes droits d'épouse légitime. Quel droit? Celui de voir mon enfant succéder au trône. Mais ça tombe mal, je n'en ai pas. Et en attendant, c'est avec toi que Pyrrhus passe ses nuits. Tu sais, je vous entends. Ne viens pas me dire qu'il te torture. Tu me dégoûtes. Toujours habillée en noir, sous prétexte que tu portes encore le deuil de ton pauvre mari. Mais tu ne crois pas que tes gémissements insultent la mémoire d'Hector? Si ton époux te fuit, ce n'est pas de ma faute. C'est que tu es détestable. Tu ne penses qu'à toi. Tu passes tes journées à t'occuper de ton apparence, toujours couverte de bijoux, comme ta mère. Mais tu sais, ce n'est pas la beauté, ce sont les vertus qui plaisent au mari. Les vertus? Mais qu'est-ce qu'une barbare comme toi a à m'apprendre sur les vertus? Tu couches avec le fils d'Achille, le même Achille qui a tué ton mari bien-aimé. Mais peut-être que chez vous c'est normal. Le père couche avec la fille, le fils avec la mère, le frère avec la sœur. J'en ai entendu des histoires. Mais ici, notre ville ne se gouverne pas par les lois des barbares. Tu offenses la pudeur dans tes paroles. J'aurais honte à ta place. Eh bien, toi, ce ne sont pas tes paroles, mais tes actions qui offensent la pudeur. J'aurais honte à ta place. Porter l'enfant d'un meurtrier. N'est-ce pas de ce même meurtrier que tu souhaites désespérément un fils? Oui, mais Achille n'a pas tué mon mari. Il a tué Hector, l'ennemi troyen. De mon point de vue, Pyrrhus n'est que le fils d'un héros grec. Tout n'est qu'une question de point de vue, alors. Mais oui, exactement. Tu sais, moi aussi j'ai été comme toi. Une princesse noble, mariée à un héros de la cité. Où est-ce que tu veux en venir? Je dis juste que si tout est une question de point de vue, alors tu ne devrais pas nous trouver si différentes. Pas si différente. Et tu dis n'importe quoi, Andromaque. Au contraire. Nos familles sont ennemies. Tu n'es même pas grecque. La princesse choyée de la cité perdue. Ton mari était un héros. Mon mari n'est pas un héros. Il n'a que son nom pour lui faire honneur. Chez nous, il faut plus qu'un nom pour être honorable. Si vous ne faites rien d'autre pour le mériter, ne vous étonnez pas que votre honneur ne vaille rien. Mais tu vois, tu le dis toi-même. Tu ne comprends rien à notre manière d'être ici. Nos valeurs ne te disent rien. Quelle valeur? Tu n'as pas de valeur, Hermione. Oh, mais tu ne penses qu'à toi. Détrompe-toi, Andromaque, détrompe-toi. Tu ne comprends pas, c'est tout. Je ne comprends pas. C'est un peu facile. Et je n'ai pas à me justifier devant toi. Tu n'en sembles pas si sûre. Je ne sais pas ce que Pyrrhus te trouve. Tu es plus vieille que moi, usée par la vie. Et tu nous méprises ouvertement. Tu sais bien ce qu'il trouve en moi. Précisément tout ce que tu n'es pas. Je suis le négatif de ton image, Hermione. Blanche, là où tu es noire. Noire, là où tu es blanche. Eh bien, notre ami semble préférer le noir. C'est son choix.
s'il me préfère. Tu ne peux pas souffrir en silence les douleurs que te cause l'amour. L'amour? Mais Pyrrhus n'est pas mon amour, Andromaque. Il est mon mari. Je n'ai que faire de l'amour. Ce n'est pas de ça qu'il s'agit. Tu ne comprends pas. Mon mariage est tout ce à quoi je pourrais jamais aspirer. Jamais je serai un chef militaire ou un grand combattant. Je ne serai jamais qu'une épouse. Je mérite ma place de reine. En me la volant, Andromaque, tu me voles tout. Quand j'ai appris que j'allais épouser Pyrrhus, j'étais si heureuse. Le fils d'Achille marié à la fille de Ménélas. Quel assemblage parfait! J'ai bien vite réalisé qu'il n'était parfait qu'en théorie. Notre mariage fut célébré dès son retour de la guerre. Je ne l'avais jamais vu. Il était parti 10 ans. J'étais si heureuse que cette guerre soit finie. Je retrouvais enfin mon père et ma mère, et je recevais un mari. Notre mariage fut somptueux. Et après ça, rien. Il ne me regardait pas. Je ne le voyais jamais, en fait. Quand j'en ai parlé à mes dames de compagnie, elles m'ont appris qu'il avait ramené une esclave troyenne de la guerre, et que c'est avec elle qu'il passait tout son temps. Jamais je n'ai réussi à le confronter. Jamais je ne peux parler avec lui. Il ne m'écoute pas. Je ne suis rien pour lui. Moi aussi, je ne connaissais pas Hector avant de l'épouser. C'est comme ça. Tu crois que j'ai reçu le mariage parfait sur un plateau? C'est moi qui l'ai rendu parfait. Qu'est-ce que j'en savais, moi, si Hector valait mieux qu'un autre à l'époque? Je ne m'en suis pas préoccupée. J'ai cherché à lui plaire et il m'a révélé le héros en lui. Ces luttes d'arrogance ne résolvent rien, Hermione. Ce ne sont que des guerres d'ego. On ne récolte que ce que l'on sème, et la modestie gagne toujours. Même un méchant époux peut devenir un homme merveilleux pour une femme dévouée. Et tu dis que je devrais être plus dévouée, c'est ça? Quoi qu'il fasse, quoi qu'il dise. Être une femme aimante et attentive. Mais qu'est-ce que tu me conseilles de faire alors? De venir dans ton lit au petit matin, vous apporter, je sais pas, un verre de lait et des petits biscuits? Tu parles comme si tu étais la première à qui ça arrive. Hector aussi a couché avec d'autres femmes, tu sais. Mais au lieu de me montrer jalouse et aigrie, j'ai accueilli ses enfants au palais. Ma douceur et ma générosité m'ont distinguée des autres. Et ses vertus m'ont gagné son cœur. Après ça, il n'a plus vu d'autres femmes, car aucune n'était meilleure que moi. Être Andromaque ou ne pas être, c'est ça. Tu me conseilles d'essayer de te battre à ton propre jeu. C'est drôle, j'ai l'impression que ça te donne de grandes chances de gagner. La vie n'est pas un combat, Hermione. Ah, vraiment? Pour quelqu'un qui a vécu la guerre de Troie, ça m'étonne que tu oses dire ça. Toi-même, tu ne parles que de ça, gagner. Gagner le cœur du gentil mari. Tu parles comme si toi seul étais chaste.
Comme s'il n'y avait qu'une seule façon de faire, comme si ta personnalité était l'idéal féminin absolu. Comme s'il n'y avait qu'un seul bien. Il n'y a qu'un seul bien. N'importe quelle guerre te prouvera le contraire. Des innocents meurent par milliers dans les deux camps. De quel côté est le bien? Tu ne dis ça que pour te convaincre que tu as raison. Oh, mais j'ai raison, Hermione. Effectivement, je ne vis pas dans un monde où tout est relatif. Je crois en la justice. Mais avec une mère comme Hélène, ça ne m'étonne pas que tu ne puisses pas le comprendre. Vous êtes pareilles toutes les deux, sans foi ni loi, de sales opportunistes. Ne parle pas de ma mère comme si tu la connaissais. Pourtant, je la connais bien, ma grande. Elle a passé 10 ans dans mon palais. Et alors? Alors, je l'ai bien cernée, à la voir se pavaner à longueur de journée dans ses robes dorées, à séduire les hommes et les jeter dès qu'elle s'en lasse. Qu'importe si une cité entière doit être détruite pour ses beaux yeux. Elle s'en moque, persuadée qu'elle est la plus belle, mais tellement moche à l'intérieur. Tu parles avec une arrogance qui ne reflète pas trop la modestie dont tu te réclames si fièrement. Et qu'importe ce que tu dis, je ne suis pas ma mère. Vous avez pourtant assez en commun. Ah oui. Vous n'avez aucun sens du sacrifice. Vous ne savez pas ce que c'est que donner sa vie pour les autres. Ah oui, c'est drôle que tu me parles de sacrifier sa vie. Parce qu'il me semble qu'Hector et Astyanax sont morts et que tu es encore vivant. J'aurais donné 100 fois ma vie pour les sauver. Mais la cruauté des tiens était plus forte. Il ne se passe pas un jour sans que je pleure la mort de mon fils. Tué parce qu'il était le fils d'Hector, alors qu'il était encore le sein de sa mère. Seule une mère peut comprendre cette douleur. Seule une mère peut connaître un amour aussi grand. Tu parles sans cesse de l'amour. Mais tes paroles ne transpirent que la colère. Tu te dis douce et dévouée. Mais tu es dure, fière et méchante. C'est vrai. J'avais choisi de me consacrer à l'amour. Mais par dépit, j'ai dû me rabattre sur la haine. Tu ne nous vaincras pas, Andromaque, malgré toute la haine que tu nous portes. Vous vous vaincrez tout seul. Votre médiocrité s'en chargera. Tes jugements de valeur ne m'atteignent pas, barbare. Ne dis pas ce mot devant moi. Pourtant, c'est ce que tu es, une barbare, une étrangère. Tu n'as pas ta place ici, ta haine n'a pas sa place. Je préférerais 100 fois être restée chez moi plutôt que de croupir ici, dans ce pays de dégénérés, assassins de mères et d'enfants. Et arrête de parler comme si tous les assassins étaient de ma famille. 10 ans de guerre, 10 ans de massacre. Les Troyens y ont pris part autant que les Grecs. Les Troyens n'ont fait que se défendre. Cette guerre, c'est la faute d'Hélène, de ta sale mère, et tout le monde le sait. Ma mère n'a rien fait pour cette guerre. Elle n'a jamais tué personne, et tu le sais. Paris, ton beau-frère, l'a enlevée. Mon père est allé la rechercher. Hélène n'a pas choisi son malheur, il a été envoyé par les dieux. Enlevée par Paris. Il me semble qu'elle était consentante. Une femme lassée qui s'enfuit avec son amant. Et ne me dis pas, comme elle l'a fait, qu'elle était esclave de l'amour. Elle n'a pas de pudeur, pas d'honneur, c'est tout. Tu
Tu es aveuglé par la haine. Tu cherches un coupable à blâmer. Il faut bien que quelqu'un la blâme. Tu sais, je les ai vus, tes parents. J'ai vu Hélène attendre le retour de Ménélas, qu'elle trompait depuis 10 ans. Quand il est arrivé, il était prêt à la tuer sur place. Mais finalement, il n'a même pas eu le courage de la punir. Quel fier géniteur! Une mère manipulatrice et un père lâche! Mon père n'est pas un lâche! Ton père est le pire des lâches. Il n'est pas un ennemi digne de Troie. Il n'a même pas réussi à nous vaincre avec honneur. Le roi des Spartiates! Vous qui êtes tellement fiers de vos valeurs guerrières, vous avez gagné avec un cheval de bois, avec un mensonge. Parce que tuer Achille avec une flèche empoisonnée était honorable, c'est ça! Achille avait tué Hector. Il méritait de mourir. Vous avez commencé cette guerre. Vous êtes les seuls coupables. Hélène, Ménélas, Achille. Tous ces massacres sont de votre faute. Vous êtes coupables autant que nous. Tout le monde est coupable dans une guerre. C'est pour ça que ça s'appelle une guerre. Vous avez tué mon bébé. Il le fallait, Andromaque. Ne sois pas naïve. C'était l'héritier. C'était un bébé inoffensif. Et pour toi, peut-être. Mais pour les Troyens, Astyanax était l'espoir. Et pour les Grecs, une menace. Rien ne justifie ce crime, Hermione. Ce qui est une honte chez les barbares, l'est tout autant chez les Grecs. C'était cruel et injuste, oui. Probablement. Mais réfléchis, Andromaque. Mets-toi à leur place. C'est de la folie d'épargner ses ennemis quand on peut les tuer et délivrer sa maison de toute crainte. Parfois, la fin justifie les moyens. Molos, mon fils, tu lui réserves le même sort qu'à Astyanax. Non, Hermione, non, ne tue pas mon enfant. Trop tard. Où est-il? Où est Molos, Hermione? Où est mon enfant? Je ne sais pas, Ménélas s'en est chargé. Tu m'as menti. Tu n'es pas venu le chercher toi-même. Tu as laissé ton lâche de père le faire. Mais pourquoi? Pour te laisser une chance de t'enfuir, de te sacrifier pour ton enfant. Tue-moi, Hermione. Je m'en fiche. Il me reste un fils. L'œil de ma vie. Je ne sauverai pas ma vie misérable aux dépens de la C'est sienne. trop tard, Andromaque. Oreste va venir. Trop tard? Est-ce qu'il a déjà fait? Est-ce que Molos est mort? Je ne sais pas. Imbécile! Tu crois que Pyrrhus te pardonnera ça? Tu crois qu'il te laissera tuer son enfant sans te répudier? Probablement pas. Mais c'est comme ça. La guerre. Il n'y a que des perdants. La guerre est finie, Hermione. Elle ne se finira jamais pour nous, Andromaque, tu le sais. La guerre est notre mère, à toutes les deux. Elle est notre mère. Mais toutes les mères peuvent perdre leur enfant. C'est parce que tu n'en as pas que tu ne sais pas. Enfanter, c'est porter un fardeau. On souffre doublement. Moins d'enfants, moins de souffrance peut-être, mais un bonheur qui n'est qu'un malheur. Gare à qui se dit heureux, avant le dernier moment de son dernier jour. Tu sais, je n'ai pas peur de la mort, Hermione. Le temps n'efface pas la trace des grands hommes. La vertu brille même parmi les morts. Il n'existe pas d'autre puissance
que celle de la justice. Ni dans la famille, ni dans l'État. Toute ma vie, je n'ai vécu que pour elle, que par elle. J'ai honoré la justice. Et maintenant, elle me protège. Tous les malheurs du monde ne peuvent plus rien contre moi. Immole-moi, Hermione. Ensanglante l'autel de la déesse. Elle saura t'en punir. Strong